«Алтынай» халых пірігізі тӧстелгеннең пеер 28 чыл пол парды. Аның тоғызынаң ӧӧн кӧсте хакас ипчілерінің сағыс кӧгізін тыыдып, республиканың чуртазында ӧткін аралазарға, тоғыс чоохтағларға полызарға, пала ӧскірер сурығларда хабазарға, хакас тілін паза кибірлерні хайраллап тилідерге паза аннаң даа пасха чуртас сурығларын пӧгері. Прай пу тоғыснаң ӧнетін фильм пастыра танызып аларға чарир. Пу наада «Алтынайның» араласчылары Хазна Думазының депутады Сергей Соколнаң тоғастылар. Тоғазығ Асхыста ирткен. Пу кӱнде «Алтынайның» пӧліктері полған на аймахта пар. Олар чыылығға постарының кізілерін ысханнар. Ӱзӱрге чир-чайаанны хайраллиры ӧӧнінде хара тас анып чатхан орыннардаңар сурығ сығарылған. Аны кӧдіргеннер Алтай аймаандағылар. Асхыстағылар чир-чайаанны ідӧк кізілер тастап чатхан кір-похсах ардап чатханын таныхтааннар. Хайди даа ӧнетін завод пӱдірері киректелче. Сурығ пӧгілерге кирек. Аймах пасха чир-чайаанға похсах чайылбазын тіп. Аны, а піс чӱректерібіс ағырча, похсах полза, пістің тігі ниме тыныста хомай полар нооза, ағырығлар даа сығар. Аннаңар ол похсахтаңар піс сағын чӧрчебіс, ол сурығды турғызарға сағынғабыс пӱӱн. «Алтынай» пірігіс кӧп палалығ сӧбірелерні сыбыра хайығда тутча. Уламох кӧп хайығ ӧкіс палаларны ӧскірерге алып алған іҷе-пабаларға. Ӱр ле нимес тус мының алнында олған тураларында ӧкістер илееде полған. Амды олар прайзы сӧбірелерде ӧсчелер. Іҷе кізі хакас чонында хаҷан даа улуғ аарласта полған. «Алтынай» пірігістің устағҷызы Татьяна Майнагашева кӧп пала ӧскірчеткен іҷелерні ӧнетін сыйыхнаң, «Ымай іҷе» медальнаң таныхтап турарға сурығ кӧдірче. Пу кирек хоостыра ол Хазна Думазының депутадынзар Сергей Соколзар айланған. Ӧӧнінде пістің хайдағ сурығ. Кӧп-кӧп чыллар, вот 10 чылға чағын пол парды. Піс медаль сурынчабыс, полыс пирерге, чтоб ол полыс пирзін, ол медальны спонсор таап алар, хайди сығарып аларға. Хакас ипчілер кем улуғ семьялығлар, кем, ниме, опекуннар чізе, ниме, кӧп-кӧп семьялар палаҷахтарын алчалар же. Аннаңар сағынчабыс, чтобы ол медальны полыс пирген, хайди даа кӧдіріп аларға, сығарып аларға. Мин сағынчам, что пу пӱӱнгі сығарылған сурығ, я, пӧгілер. Ізенчем мағаа, аннаңар, ниме, мағат сурығ ол. Пістің Хакасияда ол кізі хайди даа льгота поларға кирек. Кӧп палалығ семьяларға хайдағ льгота полча, ағаа хоза ещё хайдағ даа, чтобы пу танығлығ знактың, ниме, хайдағ даа тузазы, артығы ползын. Хазна Думазының депутады Сергей Сокол «Алтынай» халых пірігізінің тоғызына чӧпсінген, нинҷе пар оңдайнаң полызарға тимнезін искірген. Аның устағҷызы Татьяна Майнагашеваны ӱр ниместе Хакас Республиканың чон артизі аарластығ ат пирілгенінең чылығ алғыстаан паза халых тоғызын тӱзімніг апарчатхан ӱчӱн алғыстас пісчиин читірген. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.